Haia, Melanie Owen sydd yma, awdur y llyfr Oedolyn ish. Ac i ddathlu y ffaith bod Oedolyn ish ar rhestr fer Llyfr y Flwyddyn, dwi'n mynd i darllen yn bach o'r llyfr iddo chi nawr. Dwi wedi dewis bach o'r penod Mae cael yr ic yn ffurf o hunanddifrod. Dwi'n gorffen y penod gyda rhestr o ics dwi wedi cael yn y gorffennol. Na gadael i chi ddewis os ydych chi'n meddwl bod yr ics yma yn 10 neu 0. Roedd e'n gyrru mini gyda Jack yr undeb ar y to. Sori, beth yw hwn, date neu rally UKIP? Doedd e ddim yn gwybod pwy oedd Michael Jackson. Michael Jackson! Roedd e'n chwerthin fel beic modur yn oldanio. Bob tro roedd e'n chwerthin, roedd yng Nghristian canu am oriau. Roedd ganddo fe Vesper. OK, Lizzie McGuire. Roedd ei stand-up yn lot wath na stand-up fi. Roedd ei stand-up yn lot gwell na stand-up fi. Roedd e'n gwisgo menig i yrru. Ydyn ni'n cuddio corff ar y ffordd i Las y Gwanas? Dwi'n yn deall. Ei enw oedd Stuart. Do'n i jyst ddim yn gallu gweld fy hunan yn dweud y gair Stuart nifer o weithiau yn yr hir dymor. Sori. Nath e... Dwi'n yn gallu dweud e. Nath e alw fi'n mummy tra bod ni wrthi. Roedd e'n dod o Swindon. Roedd e'n meddwl bod Llundain yn Dubai.